Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat. Ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Ricky at taga Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamatan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti ipatpatangatang yo ang nagduduma a padas. Ilingad na klaangan manang itinagan a Ricky at taga Benguet. Talo kami nga agkakabsat manang ngam adan bukod a pamilya dagiti kakabsat ko. Iso asyak laangan tinabati iti danna dagiti dadakkel ko. Siyak ti buridak manang, katkas iti kadawyan nga ibagbaga ti kaadwan, ti kanuburidak ti paborito dagiti naganak, nang runa ti silaw ti pagtaengan. Ay naimbagtadakan emong. At may dito nga imbaon ni Kapitan. Mapan kakano di barangay hall. Nay, apay dalaing. Ano ti aramid ang kiti barangay hall? At kano ijay ni Ricky. At kano manan inaramid da saan anasaya at kadagiti kabarkada na. Ayan niyamot ni Ricky. Jakon amaw, noan niya ti aramid ang kankwana. Awanan na talaga ti direksyon ti biyag na. Ay, jakman amo ijay nga ubing. Anya nga tayo ti maalan ay ti panakibarbarkada na. Ay kiriribok anya pa'y kuma. Amumot dagiti barkada na. Pasig nga awan direksyon ti biyag na.
Ang jakmat nga ron mabalin na baybay-an di anak ta. Lakay, Kanayon lakas tuyan. Paulit-ulit lata na sakit ti ulaw ti itad na kadata. saan ang mabalin ang mapukawan ta itinamnama lakay. Masapul ang mailintad ta ti anak ta. Anya ti ambom no agbaliw tumutlaang. Ay, sapay la kumaa. Ang kasanaw no saan lata nga agbalaw. Kabailan ta nga aramidon day ta. Saan mo ta mabalin abaybayan talaptan di anak ta. Ay, suwaro na. Ang nakababa hindi ka na yun ang mapaayaban ijay barangay haul. Anyaman ti inaramid mo na rekay. Apay nga da ka man dito barangay haul. Aman mo't basol ko, tatang. Basta tiniliw daklatan dagiti tanod. Di mo't imbagami ka ni nanang mo alikli ka mo dagiti barkadam. Kita man tinapasamak kan ka. Awan mo't basol ko. Anya nga awan, kano karaman ka kadagiti nagtakaw iti manok ni Kakailyaw nga inaramid yung apulutan. Tatang, Manun adara sa binagbagaan da ka anak kao. Talaga kada ni ka dumdumngag. Naimbaglaangin ata na singpot ni Kakailyaw. para may salaang mo tamanok dyan nalami. Nagadumot ti manok na. Agpapanpay. Tinakaw yung latanay jay. Ay na, perperjam ti masakbayam. Kaano ka ding agbalbaliw kaayari kay? Sandak ka din na sermonan, tatang. Hingkay kasaritan ni Kapitan. Tapno makaawid akmatan. Masapol ngagsarita tay tinalapat re kay anak kao. Anya manen, tatang. Sermonan dak ka di manen. Saan asermon da ito'y? No dikat salod saud. Talaga kada akayat mo akas tulatan ti biyag mo itag nanayaw. Jak mo't kinayat tinapasamak, tatang. Talaga lang nga jak makaliklik ka dagiti barkadak. Di ka lang arudan nagtuloy ang nagadal. Nga maapay nga atipan na kibarkada latan into na ram. Jak man mo, tatang. Amam anak ko. Amin atao kat kabailan na ti agbaliw. Iturong mo ti imatang mo kadagiti banag nga amom apagsaya atam. Sige, tatang. Padasag. Jak agkarkari. Saan mo lang ikare? Aramidam rekay. Sikat ti mga ramed iti masakbayam. Isu nga aging nga ubing kapaylaan. Ilintag mong tibiyag mo. Itay ka pa palpaliiwan di tarike. Kaslasan ka makaanak ka pusa. Ha? Nanang? Anya di ko nayo? Na, manulangal daw adi nakapinarwan ni tatang mau, kastan ti jarmaw. Masikuranak nga minon dito unang tibalay, nanang. Awan pa mararamid. Ado ti maaramid no kayat mo. Ing katulungan ni tatang mo di talon. Jak kayat, nanang. Nakapudpudot. Makita di mo amo atulungan di amam. No saanan nga agtalon saan tayon amangan. Kabailan nanday dyan, nanang. Nakatagtaltalon ditan. Isumot lang nga awan araramidam anak ko. Di isupay di malpasyukan ni tatang mo. Ikan nakman kititi kwartam, nanang. Nakagmerienda di tersena. Adamot makan dito balay anak ko. Ijay nga rod tersena ti kayat ko, nanang. Kan ilayon kunton ti mapan iti balay daboy inton madamdama.
Amang ano anyaman ti masumok yun anak ko. Agtalinaod ka kumapay laang dito'y balay. Alakit din nanang. Ang mga numapirdi ti ulok nagtalinaod aklatan ditoy. Ayun ay kanaya anak ko. Sige nga Rod, ang di ka agbaybayag. Masapol ang masangputan na kanitatang mo diti balay. Kaungot naklakit ni Dayjay, no di nakamadanon ditoy. Naloko ak idi kabanbanwagak manang Emmy. Nasumok ko tinakibarkada agingga iti Jaco nagtuloy ang nagadal. Kanayon kami ang maibarangay nga agbabarkada. Kat kaasi dagiti dadakkel ko nga umututang iti pagbayad da no mairamanak nga agmulta tunggal adda maaramid mi akalukwan kadagiti kabarkadak. Kanayon dak abagbagaan nga idjakon ti makibarkada ngampulos ajak ingkan kano dagiti naganak ko. Naturodak manang gaputa amok adi nakabailan apapasan ni nanang ko. Kat ipaay nalata ti kayat ko nga uray agkadkad ti amak. Nagtultuloy nga rod ti kastoy nga aramid ko manang. Agingga iti maysa nga aldaw. Napagnakman kit di dito. Barang anda masalaw kapag sayatan. Makauma mo ti kanayin lata na nakapupok ka di balay. Nawan ti pagnami ka dagiti barkada. Ricky! Uy! Ha? Kunakon katas ka dayta. Uy! Tess! Si Kamat Gayam. Papanam. Mapan ko kitaan no kaano ti enrollment. Oh, kasta ka di? Sika, papanam. Awan. Agpag napagnaklang, barang anda masalaw kapag sayatan. Kastalatan ti aramid mo manipod saan ka nagtuloy ang nagadal? Sayang ti panahon, Ricky.Ag-enroll ka kit di. Kasla masaduta kami nun. Makauma ti kanayin nga dahi di pagadalan. Saan? May mayat matlaang no adda maiturpos mo. May salaangan atawan ag kolehiyo kan. Ituloy mo kit di. No kayat mo, aggidan tanto ang mapan ag-enroll. Tapno agkaklase ta. Total, naabutan ka mo ten, gapo iti panagsardeng mo. Panunutak pa Tess. Saan mo na panunutan? Ah? Basta aggidan tanto nga ag-enroll. Tapno aggidan ta nga agturpos iti high school. Mabalin kayo kada ako kasarita? Maipapanitian niya anak ko. Madanaganak manon doon niya day ta ibagam. Ang mga nodaman kalukwan ang nasumok mo. Awan nanang. Kaya't ko kumamanan ta agadal. Aginrolak ko may tumaya pa nagsisarak. Anya, nan, dapadapon ka man anak ko. Ang mga noda sakit mo, taapay akastamot ng tibagbagam. Ni nanang mat. Seryoso ak nanang. Kaya't ko tagadal manin. Ay nagsayatan ngay anak ko. Apay, naumakan iti inaldaw ngar aramidam. Ti aginom kan kumporming aramiden nyo kadagiti barkadam. Naamiris ko ngamin nanang. Dagiti ka barkadak. Anak ti baknang. Ores sanda nga agadal. Adalat na maipay dagiti dadakil da kadakwada. Ingam siya ngay. Saan tayong matabak nang? Tapno ka na yung naklata namang namnama kada kayo ni tatang. Ay, agyaman iti Diyos na nakaamiris kan anak ko.
Saan pa'y anala daw ti amin? Aging ga kabailan da kapay apagadalan, ikarigatan mi kan itatang mo. Kana dapay dagiti kakabsat mo, nga uray kaskasan ukat makatulong betken ka. Agyaman ak nanang. Talaga kayat kung tagtuloy nga agadal. Agyaman ak kun kates. No sana gapoy ti panang balakad mo kanyak. Siguro. At taakpay lang di tang agwalang-walang kan makibarbarkada. Naimpag nga ron tayong pangagnak, di may mayat ti biyag ti estudyante, san ka di? Awan pa'y sakit ti ulo dagiti dadakkel mo. Punot ako na. Amom, talaga siguro nga inturong ti Diyos ang agkita tamanan. Tapno si kati mangigiya kanyak. Sayang ka nga min, nalaing kay ti klase, nataer ka pa'y. Ah? Sigurado nga do ti agusto kan ka dito school. Oo na hindi tapan ng basablo mo kanyak. Di kag nanag. Diyak iday kaskaso. Ngamin, may sa titurong itati imatang ko. Apay ako mitak pa lang iti sa bali. Adda ka lang arudan iti sibay ko. Anya? Siko talaga. Dinak man rabaka na kasta. Sana ka mga rabrabak, Tess. Kinapudno na. Sikat inspirasyon ko. Kat sapay la ko ma, tadi nakagura. No, ibagak nga gayata kon kan ka. Hoy, ubing tapayan niya. Ang mga no day tapay ti makadadaol iti panagadal ta. Ti aramidan tang inspirasyon ti tunggal may sa. At tinulong ta. Tap naggidan ta amang gunod kada gitara papta. Nalaing ka talaga niya. Sige man laangan. Ha? Basta ikarim adimon subyan ti makibarkada. Kat igaad mo ti panagadal mo. No kasta. Girlfriend kan, Tess? Wen, ako daw na kung ti panagayat mo. Yes! Agyaman ak, Tess. I love you so much. Awan ka di madmadlaw mo kan ni Rikay. Ha? Apay, ada ka di manan madingar aramidon na. Si Kamit. Awan. Madmadlaw ko lang nga kanayon nga inspirado ang mapanag-eskwela. Kain kastaunay ti postura na. Kaslad namang papagwapo kon kwa na. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Ang mga noadamot tan kaayan-ayat ti anak ta, bakit? Ha? Ay, ang mga nuday tamanan ti pakadadaalan ti panagadal na emong. Saan, Deling? Sigun iti madmadlaw ko. Kaslaad da inspirasyon na iti panagadal na. Isa abaybay ang talaang. Ang natamaw, ang mga naisungayin tuloy na tinagadal kat gapo iti kaayan-ayat na nga isumot lang ti inspirasyon na nga agadal. No adan kaayan-ayat na. Apay nga rod ngay nga awan mo ti bagbaga na kadata. Saan tamot agumura no kas pangarigan? Kat madanon to day taa. Saan ka nga ganat unay? Mamati akayam amunan tumot la kadata no bilang tapudno nga addan kaayan-ayat na.
Baliw an namin pinsan ti panirigak iti biyag. Sipod nagbalin akaayan ayat ko ni Tess, manang Emmy. Isu ti nagbalin nga inspirasyon ko iti panagadal ko, malaksid kadagiti dadakkel ko. Inyam amok nga ron ni Tess kada tatang kenanang, kat magustuhan damat launay. Dimteng ti graduation mi iti high school, kat kalpasan ti bakasyon, naggiddan kami manen a nag-enroll iti kolehyo. Taagpada kami iti innala a kurso. Adu dagiti arapaap mi para iti masakbayan mi manang. Kat ninamnamak amatunoy mi ti amin nga arapaap mi, nang runa kat agbinadang kami akanayon. Kat nalabit agapu ta inspirado ak atalaga nga agadal gapu kanites, jak nadnadlaw ti nadara sa panaglabas ti panawan, agingga nga adda akon iti maudi atukad ti kolehyo, kat dandani pay idin ti graduation. Inton umay alawas ang ti graduation nyo kan ni Tess, anak ko. Wan nga ron, nanang. Kasla ka ano lang din nagturpos kami ti high school. Ita, iturpos min ti kursumi. Nagdara sa nagtulid ti aldaw. Kat maragsakan kami unay kan ni nanang mo, anak ko. Titulado kan taon. At dan ipanakal mo nga oray marigrigat tayo laang. Wen nga rod, anak ko. Day tala ang timabalin mi nga ipatawid kan ka. Katagyaman na kadagiti sakripisyo. Tapno makalpasak iti panagadal ko, nanang. Tatang, kastamot na nititulong dagiti kakabsat ko. Kan kang runaan na. Ni Tess ang nagbalin niya inspirasyon ko tapno makaturpusak. Anya nga iti plano yo kalpasan ti graduation nyo, anak ko. Agsapol kami iti trabaho, nanang. Kat into ni stable kami. Kan adanto na nanay nga ornong mi. Agkalay sa kami tumaten. Ay, nasaya at rudno kasta, anak ko. Ay na, jaklanam namaan at ibayang go daw nga ubing iday kat agbalin at itula daw. Kunakno na pa ay kami idin kan ni nanang mau, anak ko. Tatang, nasing pati Diyos. Talaga nang ipaitimay sa ataw ang mangigiya kanyak itinalintag adana. Kat ni Tess day ta. Dakil ti utang ko anay baganakam kan kwa na. Tano saan nagapukan kwa na. Ken iti panagayat na. Nalabit ta sana kasto iti pagbalinak, nanang. Tatang. Husto ka, anak ko. Iti amin abaligi kan ganwat mo iti biyag. Dawatem ti pandarabay ti Diyos. Kat di mo liplipatan ti agyaman kadagiti parabor amaaw-awat mo. Kaslan na liday ka. Kanapaya di mo kutkutsin na ita ka nang in-order mo. Adda ka di parikot, Tess? Umuna ti amin. Kaya't ko nga ibaga amaragsakan ta nakaturpustan adwa. Babaan iti panarabay ta iti tunggal maysa. Tess. Among ka di amay sa fulfillment da ito'y para kanyak. Ti makitak ang nakaturpus ti lalaki nga inay ayat ko unay. Kat amok nga agbalin to anasaya at ti masakbayam. Masakbayan ta adwa ko nama. Saan ka din agtinulong ta? Amang tunoy kadagiti arapap ta.
Katita, inino te na mapaspasamak tes. Isa ganaan talang ti masakbayan ti buklen ta pamilya. Ada ipudnukan ka, Ricky. Ha? Pasensya ka no jak impudnukan ka idipay. Jak namin kaya't ama apektaran ti panagadal mo. Anya ti kayat masawan tes? Idipay sakbay nga agkolehiyo ak. Napagnuman min kadagiti dadakkel ko. Nga alaan dakton iti pagilyan nga ayanda. Apaman ang makaturpusak. Ngamtsak ni namnama adumtan ka iti biyag ko, Ricky. Ay ayatan ka unay. Kinasaritak dagiti dadakkel ko. Barang agbaliw ti pangadang da. Kat baybay anda kon nga agtali na ditoy. Nagkadkad da. Kaya't mo asawan. Panawan naktes? Kasanong tayan ayat ta? Dagitara paap ta. Amumot, ajak ka ba ilan ti maisinakin ka? Matong palamin dagita. No talaga adata tinaitani para iti tunggal maysa. Awan ti agbaliw, Ricky. Agayan ayat talatta. Iso na lang tamasapol nga agsakripisyo ta. Taagin na dayo takat nga rod. Nagsakit matanda ito'y Tess. No kaano adandanin matunoy ta dagit arapap ta. Isupay ti panagin na dayo ta. Kasano no makasarak kanto iti sabali alalaki iti pagilya na papanam. Kasano akton Tess. Amumot nga ayatan ka unay-unay. Nasakit mat da ito'y kanyak. Nga masapol atong palag matikari kadagiti dadakkel ko. Kaspang subad ko iti panang paadan ta kanyak. Napatag ka kanyak, Ricky. Among ta. Kasmat lang iti panang ipatag ko kadagiti dadakkel ko. Awan ti maramidak Tess. No kasta ti pangadan mo. Ngamsapay la kumatamatong palmo ti karim. Adak lang dito yung agur-uray kan ka. Ipatpatag ka unay-unay. Iti sa bala pagilyan ni Tess nanang. Nagsakit. Jaknam na mga nakalpasan ti graduation mi. Panawan nakmat gayaman. Maawatak ti marikrik nam anak ko. Gabsan ka unay nga agliday. Tasaan kayo umut nag-break. Agayan ayat kayo umut latta. Ngamduma diyad ako madito'y nanang. Panagriknak kat napukawan na kitimay sa apas at tibagik itikawan na. Sapay na irwa makakanayon nga adda nakasuporta kanyak. Bayam adan na adnamot dagiti dadakkel na anak ko. Masapul atong palen na ti Karina kadakwada. Amo ka nasakit para ken ka. Ngam panunutem adadakkel na ti makagapo. No apay anagin na dayo kayo adwa. Maawatak mo't kit dinanang. Kat dayawag unay ni Tess. Tanay ka gumaan na nga inlimod kanyak ti amin. Tapnosan lang nga maapektaran ti panagadal ko. Amo na nga min nga iso ti may saan ang pakirat iti pakinakam ko. Tapno iturpos ko ti panagadal ko. Ti aramidem ita at trabaho ka. Ipakitam nga aramidem mo ti amin. Tapno mapasaya at mo ti panagbiag mo. Tapno into nagsubli ni Tess. Nakasagana kanton para itibuklen nyo a pamilya. Talaga kas ta aramidak nanang. Kat sapay la ko mataya dayo ti Diyos itanyaman asulisog kan paggad ti kayan ayat ko. Kabayatan ti kadda na iti balasiw taaw.
Kanayon ka nga agkararag iti Diyos anak ko. Kidawem ti panarabay na. Nanang, tatang, naawat ako ni tinagaplaya ka kumpanya. Adan trabaho. Ay nagsayatan ngay anak ko. Maragsakan kami para kan karikay. Daytan terugi ti sabali manen nga agpang iti biag mau. Pudno da ita anak ko. Dinangag ti Diyos ti kararag me. Katagyaman ako unay kan ko ana. Naipadamag kamutan kinites ti amin, nanang. Tatang, katkasta unay mo tiragsak na. Ay nasaya at mata saan kan amalmalday anak ko. Kan nasaya at ay tangar-aramidin nyo. Kanayon kayong agsarita, tapno kasla agin na sidag kayo latta. Pudno ti imbaga ni nanang Maurike. Tauray po utem anak ko. Saan mo ang mapakadaan adan tumanen ni Tess iti denam. Dayta mo ti kanahin nga ikarkararag ko, tatang. Sapay la kumatamatong palti amin ni arapaap ni pare ti tunggal maysa. Mapasamak to dayta anak ko. Wen anak ko. Kadwa na kami kan ni nanang mo amang ikararag dayta iti Diyos. Agyaman nak, tatang. Nanang, da kayo itatimang patpatibkar kanyak. Kabayatan nga adayo ak itidan na ti babae nga ipatpatid ko unay. Jak ilibak, akayarigan na anarpuog ti lubong ko, apaman anaamuak ti ipapanites iti pagilyan nga ayan dagiti dadakkel na manang Emmy. Jak amuno kasano amang rugiak, nang runaket awan iti danak ti kaayan ayat ko. Naimbaglaangan tada iti sibay ko dagiti dadakkel ko, ket isuda ti mangpatpatibker iti pakinakam ko. Sumagmamano alawas apaman anaawatak iti kumpanya nagaplayak, naaddaan moten iti napinta sa trabaho ni Tess iti pagilyan nga ayanda kadagiti dadakkel na. Kaas iti ingkarimi iti tunggal maysa, kanayon nga agsarita kami iti cellphone. Idi agangay, nang runa idi nauson ti video call, kanayon kami nga ag-video call. Iso nga uray kaskasano, ininot anapunas ti panagdandanag ko nga amangan no maapektaran ti relasyon mi gapu iti ipapannan iti balasiw taaw. Adamot ten urnong mi manang nga uray no makuna a long distance ti relasyon mi. Kat napunas anamin pinsan ti panagdandanag ko, idi mismon anites ti nangisingasing nga agkalay sa kamin, tapno maalanak kanon iti pagilyan nga ayan na. Jakmat ten nagkadkad manang, agsipod ta talagamat nga ay ayatek unay tinobyak. Sapay la kumamanang ta nakaibati iti inspirasyon ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Ricky. Pagayam ko Ricky, maragsakan nak iti nagbalin abiyag mo iti agdama. Ken iti agbalin to amasakbayan nyo ken ni Tess. Apaman ang makapagkalay sa kayo. Kat makapan ka iti pagilyan nga ayan na ita. May saka kadagiti si bibiyag apam managnag. At itao, uray agbasol man, at dalata siled ti panagbabawi iti kaunggan na. Aturan na dagiti bidot na, kat sapulon na tinalintag adana, amang iturong kenkwana iti aglaplapusanan a kinaragsak. Kablaawan kangarod pagayam ko, kastamutan ti kayan ayat mo, nang runaket kunam nga addan plano yo nga agkalaysa.
Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo itipadas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yung amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan Aroro at Tagala Union, nga iti agdamak kat adda ijay Bahrain. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man payakablaawan iti naimbag nga aldaw. Kastamatan dagiti padak a listeners yo iti Ferds Caballero YouTube channel. Kinapudno naman ang dinakkelakon ti dumdumngag iti dayti a drama. Ta ijay lugar mi, may sa daytoy kadagiti kadenggan dagiti lumugar, apakairamanan dagiti kabbalay ko. Tamang mangagan paylaeng idi daytoy iti radyo. Nakadadladingit ti kalaat asaanan apan nakaipatangatang daytoy iti radyo. Adu tinagliday kat may saak kadakwada. Iso akas taunay aragsak ko, idi nasarakak ti YouTube channel yo. Tauray addak dito'y balasiw taaw, manggagakon dagiti maidram-drama apadas ti biyag. Ilingad naklaangan manang itinagan Aroro, Tagala Union nakmanang, ngam iti agdama kat addaak dito'y Bahrain. Ubingak paylaang ngam amukon amay saak age manang. Katapno na sayod ti amin, rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Kunayo nga ibagayo kanyak, nanang. Anak ko, no umay dito'y balay ni Manong mo, liklikam latan, tapdo saan nakamanan adangran ng runa no nabartek. Apay, ayang amin nakagurguran ak ni Manong. Awan mo aramidak amadi. Amumatan anak ko, di na maaklon tikas ta kinataom. Tawan ka no itipuli tayo, tikas ken kaabayan. Apay nga da kayo kan ni tatang, kat naaklon nyo matikas to akin na tao. Sa bali nga ron ti panirigan ni Manong mo anak ko. Iso ako nakaliklikam laangan, nang runa no nabartag, tapno saan nakamanan adangran. Nanang, siguro, nasaysayat laangan no agtrabaho aki di bagyo. Amok nga do ti trabaho ang mabalin ko asirkan ijay. Sigurado ka kadi iti da itapanggap mo anak ko. Nanang, tapno maliklikak ni Manong. Ken tapno makatulong akmutin kada kayo kan ni tatang. Pagyamanak launay, taoray kastuyak. Pinagtuloy daklataan nagadal. Aging kay tinakaturpusa kiti high school. Talaga kadi asaan mo na kaya ti agtuloy iti kolehiyo anak ko? Nanang, amok amarigatan kayong kanitata nga mangisakat iti panagadal ko. Iso abayan taklat ako man nagtrabaho, tapno matulungan kayo. Ay, naala, no day tati pangadang mo anak ko. Nga maganad ka, iti ipapan mo iti bagyo. Nanang, kabailak ti bagik. Iso asaandak ko mga rod a pagdanagan. Nanang, naawat ang kaka-sales utility clerk iti may sa amol iti bagyo. Mangrugi ako nagtrabaho. Ay, nasayaat mo't anak ko. Maragsakan kami kanditatang mo. Tauray di ka nagkolehiyo kat addan trabahom. Unyarod, nanang. Iso na laang, ta 6 months lang ti kontratak. Ngayon di kay agdanag, kabailak tagsapul tumanan iti sabala panggadak. Kasta aya. Ay, abangan numarigatan kan tumanan nga agsapol iti sabali at trabaho, no saan marinyo ti kontratam. Siyak ti makaam mo, nanang. Nalakan to lang ang dayta.
Tinapatag, mapadasa kong tagtrabaho. Kat amok ton tar aramidak inton sumaruno. Malahaganad ka nga ron iti panagtrabaho ijay bagyo anak ko. Kat no adawayam, agawid kamot nito'y balay. Nanang, aramidak dayta. Di kay agdanag. Nagagat ni Roro nga anak ta, bakit? Wen nga road, naturod ko nama. Agasam takalpasan ti may sa trabaho na, adamad sumarunon. Saan amaaw-awanan iti trabaho? Naimbag nga raw takas jay ti panunot na. Saan akas kadagiti daduma, ajay laagpalpaliwawang taamuda. Wen nga road Hangam jakman amoy di kabsat na, taapay akagurgura na ni Roro. Sapay dangran na no kasi makitkita na tunggal mabartag. Isong nga raw akinay kayatan ni Roro tinapan nagtrabaho iti sa bali a lugar. Tapno maliklikan na ni Manong na. Mamati ak makaamiris tumot lang ni Manong na. Oray po utem si Mang. Sapay ko mga road, tapno saan nakakaasi ni Roro amang likliklik ni Manong na. Dumteng to dayta. Nang runa ita, taam muna nga andan trabaho ni Roro kat makatultulungan kada tayaw. Imbag man ta nakaawid ka, anak ko. Tatang, day off ko ita. Kat ada ko magagara kada kayo. Ayan ni Nanang. Napanakitsinda, Roro. Ang madamdamalaan, adan tuntay jay. Ay, wen, anya di gagaram ako na. Kuha, Tatang. Agaplaya ko mga agtrabaho ija abroad kat masapol ko titulong iyo. Kinapod na, kabayatan ti pa nagtrabaho kay Bagyo, ada nag-applya ka may isang agency, tapno makapagtrabaho kay Saudi. Ngam saan ka nakapasay ti screening? Istriktuda ka no ijay tatang. Ken saan ka no ang mabalintikas kanyak abaiyan ang mapan ijay Saudi. Kahitag-apply ka manan, kasta ka day. Tatang, ada nam amo ka recruiter, katulungan na kano, ngam kasapulan ti dakilagattad. Isong agpatulong ak kumamot kada kayo ka ni Nanang. Awan mat kwarta mi kan ni Nanang mo, anak ko. Ang mga numabaling nga ilako tayong jiba kayo, Tatang. Sana bale, tapaman na makatrabaho ak ijibalasiw taaw. Sukatan tayon to adagos sa bali jiba kayo. Sige, pagsaritaan mi pa'y nga umunakan ni Nanang mo, day tasing-asing mo. Tapno ada busbusam, iti pa nag-apply mo amapan, iti sabali apagilyan. Nasaya at nakaawid ka man ng anak ko. Hanya nga iti madamag iti recruiter ang nag-apply iti trabaho para iti abroad. Day tangaro ti problema k Nanang. Diyak mo tin makontak ti recruiter aging gaita. Anya, kaya't mo asawan. Ay, naloko ak sa Nanang. Tamanong aldaw na kon kontak. Talaga asaanan na sumungsungbat. Ay, napeki kang arudan anak ko. Ay, kasano nga tadaytan. Uwan nga rod Nanang. Sapay na ilako ni Tatang Jibakan, nagapoy ti pa nag-apply ko.
Nanang, di yula ko man sarsaritaan ka ni Manong ti may papaniti da itoy. Sigurado akabilin nakman na napama na maamuan na tinapasamak. Anya nga ron ti plano may ita anak ko. Mapanak iti Manila, Nanang. Ijayak nagsapol iti trabaho. Kat kabayatan ti pa nagtrabaho. Ikagumaaklat ti agaplay ama pa ni abroad. Talaga determinado ka ama pa ni malasiw taaw, anak ko. Nanang, kaya't ko talaga ti makatulong kata kayo. Kaya't ko aguminawa mo ti panagbiag tayo. Nang runa da kayo ka ni tatang. Sana ka maupay, Nanang. Kat ikarik, makapanak to di abroad. Kat masukatak to ti amin anagastos yo kan ni tatang. Nagpamanila ak nga rodman ng Emmy kat napagasatan akmat anakastrek iti may sa pabrika. Ngam saan lata na ikat ti tarigagay kong agabrod. Iso atunggal day off ko, agsapsapulak iti agency amabalin ko apagaplayan iti trabaho para iti abroad. Aging ga nakasapulak iti agency nga agalala iti aplikante para dito'y Bahrain. Ididamo, agkadkad ni tatang ko amang isalda iti taltalunan na adaga, taamangan kano no maiskamak manen. Ngamjak sinardengan, aging ga idi manugot matlaeng. Inaramat ko nga rod ti kwarta, tapno maiproseso dagiti papeles ko, nga agtrabaho dito'y Bahrain. Dandanin ti ipapan ko iti Bahrain. Agyaman na kiti tulong yu kanyak, ha? Awan anyaman na anak ko. Talaga akayat kumay tamatunoy mo ti arapaap mo ang makatrabaho iti sabali a pagilyan. Kahit pasensya ka lakuman no medyo nagduwa-duwa ak idikinid daw mo nga isaldak ti daga. Nagamakak nga men, gapo iti damo napasamak ka. Maawatan kayo, tatang. Di kaya't danag. Apaman nga agsweldo akon, agi patuluda kadagos kada kayo. Ken ag-sideline naktupay ijay. No mabalin, oray triplet ipagsabulak to. Iti kasta, mabayadan tayo adagos, tinaisaldayo adaga. Ken makaipatuludak iti para kadag iti kasapulan nyo ditoy. Di na kami panunutan anak ko. Di na patag, mabayadan tayo ti pan nakaisalda ti talon, tapno saan amarimata. Dakkel nga minatulong dayjay kada kami. Ikarit, tatang, mabayadan tayo adagos dayjay. Ken maipaayan kayon to itinaalwan na panagbiag. Basta di mo baybay antibagim, Roro, panunutem nga awan ti kadwam ijay. Awan apulos ti mangsaranay ken ka no bilang anyaman ti mapasamak. Tatang, kat makaamu kayon ton kaninanang, ha? Sa bagay, adamot ti inauna akabsat ko akad kadwayo dito'y balay. Ni manang ton ti makaamu kada kayo, tabakit mo't abalasang. Ibagakin kuwa na nga aywanan na kayo anaimbag.
si Mang, na kumpletong tibayad di pan nakaisalda ti talon tayaw. Ay agyama na kiti Diyos. Talaga tinungpal ni Roro di Karina adundunan na adagos si talon. Apaman na makatrabaho iti balasiw taaw. Ngarod talaga dinardaras na kinumpleto ti bayad ti talon. So magmamanupay laabulan ti kaadda na iti balasiw taaw. Saan laday ka? Ultimo dagiti addan pamilya na kakabsat na matultulungan na payan. Ay nagbunga mutlaangan ti amin a sakripiso di anak ta. Bakit? Huwag garot lakay. Ang ibagam nga agurnong mata para itibagin na. Di na ipatulod amin dito'y amat matgadan na. Imbagak matanday takan kwa na itinauda pa nagsarita may. Total, nalpasan ti baybayadan na apan nakaisalda ti talon. Kastamatan ti dadong mapayan na utang na. Panawon matan tapno agurnong iti para iti bagina. Rumbang laeng, tapno adamat gungguna ng agtrab-trabaho kan agsak-sakripisyo iti sabali apagidian. Nagasat taken ni Roro bakit? Tauray kas jay ti kinatao na. Talaga nga impakita kan imparikna na ti kinapatag tayo a pamilya na. Kat sapay la kumah ta amin nga arapap na kat matunoy na para iti masakbayan na. Umawawag ni Tatang. Apay nga ta. Hello, Tatang. Hello, anak ko. Pasensya ka no na istorbo ka. Okay lang, Tatang. Apay nga mawag kayo. Kaslamatan tanagang kayo. Roro, intaray mi dito ospital ni nanang mo. Anya? Kalat nga min anag kapsot kan marigatan nga agangas. Ay, Diyos ko! Apa yun ngay, Tatang? Anya ti ko na dagiti doktor? Kalpasan ti pa ng eksamin daken kuana. Naduktalan da nga. Dalang kanser ni nanang mau. Anya? Kasano na pasamak na ita, Tatang? Awan mo ti sigo na sakit ni nanang saan aya? Day tangar ti pakas na awan may anak. Kalaan mo't lang tatikas niya na pasamak kerpuana. Nagkapsot, na ospital, talpasan na, naduktalan anak harum at gaya mo't ti sakit, akipat kerpuana. Tatang, ipaagas yun ni nanang. Kasarita yun na imbag ti doktor na. Nuwan niya mo ti mabaling nga aramidan da. Tapno maagasan ni nanang. Ipatulot ko tinaurnong ko a kwarta. Tapno adabusbusin niyo amang paagas ka ni nanang. Anak ko, Di baybayan ni nanang, Tatang. Ibagayo ka ni manang tayo sa timang bantay ka ni nanang. Bayat ti pa nagpapaagas na. Kan pangasiyo. Kanayon da kumapadamagan. Maipapan iti kasasaad na. Apay nga taasaan na sungsungbatan da Tatang ti awag ko. Makumikom da nga tayo sa ospital.
Sapay sa bali, tagparparik na kanyag. Diyos ko, di mo kumaitulo kapanawan na kami ni nanang. Pang-asim ta pa atid dugam kumapay ti biyag na. Umawagan ni tatang. Hello, tatang. Itay pa nga awagan kayong hindi kayo matsumungsongbat. Ano ti mapaspasamak? Di ka kumamakmakla at roro. Awanan din nanang mo, tapi nanawan na tayon. Anya? Awanan ni nanang? Awanan anak ko. Naginanante inayaw. Inaramid na kiti doktor di amin nakabailan da. Ngam talaga siguro magpatinggalaan dito yung biyag di inayaw. Diyak man lapulos, nakasarita ni nanang. Tatang, urayan ka. Kaya't ko makita ni nanang iti maudi agundaway. Ika gumakta agawid, tatang. Ngam papalumpusan ka kata anak. Katagwatawon ka pa ilaan manditayan mo. Ipamuspusan, tatang. Talaga kaya't ko makita ni nanang iti maudi agundaway. Pay do atawan sipod nakapagtrabaho ak dito'y barin manang idipimmusay ti inak. Inturturod ko tinagpakada iti amok kat pinalubusan nakmet. Ngam gaputadyak na kompleto ti kontratak, imbaklay ko ti amin agastos iti panagawid ko. Kasta unay aliday ko idi makitak ti inak a nakamasayag. Kaslaawan nagmamaayan ti panagsakripisyo, gaputaawanan ni nanang akayat kumet a maipaayan iti nasaliwanwan a panagbiag. Tijak ni namnama manang, isu tinalapat apan nakisarita kanyak ni manong ko iti daydi a panagawid ko. Nagkid daw kanyak iti pamakawan, gapu iti kinaulpit na idi kanyak. Inlawlawag na anaaramid na ti kasjay, tadi na kanukayat a maumumsiak, gapu iti kinataok. Pinakawan ko ti kabsat ko manang. Kalpasan a naitabon day dinanang, kasladjakon kayat ti agsubli dito abroad. Ngam na amiris ko nga adapay gayam ni tatang, ken ti baket abalasang amanang ko amang namnama kanyak. Iti ababa asarita, nagsubli akmanen dito'y barin. Ngam kalpasan laeng ti makatawan, simmaruno apimmusay day di manang ko. Madama idin ti pandemic, kat awan ti international flight, iso adyak nakaawid. Jak pa'y naka-recover iti ipupusay ti kabsat ko manang, idi nagpositibo akmet iti COVID. Diyos ko, agyaman ak na naka-recover ak matlangan. Kunaklakit din numatayak kon. Kaputa sa bala at talagang tiriknak, idi nakaptanak iti COVID. Naimbaglangan na naging baga kon. Anya lang at adi bagbaga ni tatang. Diyak pulusan na kaipawit. Gaputawan mo ti masweldok, tawan ti trabaho, gapu iti pandemic.
Naimbaglakit din tayo manugod dagiti amok kag naidaklat kadakwada ta sa anak mo ta makaawit. Kalpasan na COVID akpay. Naimbag ta napigsa ti resistensya. Kanamo ka din ak binaybayan, Diyos ko. Tinas na ba na panagkarkararag ko ti amok amay sa nakatulong kanya kiti dakkel tap na aging bagak. Umawag ak tulaan nga di Pilipinas kat ibagak ti napasamak. Amo ka panubok amin dagito yung mapaspasamak. Nga masapol na agbalina ka na tipker para ka ni tatang. Amo ka dinakbaybayan, Diyos ko. Dinaklaki di ka, ti panubok ajak kabailan. Amok nga adda ka kanayon amang tartarabay kanyak. Agyaman ak Diyos ko. Talaga analpasin ti pandemic. Nagsubli ni ti normal ti amin. Katagtrabaho kami manan. Makaipaw itak manan iti kwarta iti Pilipinas. Ay, naimbaglaangan. Tadatay kabsat ko akaaruba laang ni tatang. Nga iso ti mangkit-kita kan kuwana ita. Daksang gasat ngamin. Tasi marunumot tin day dinabakitan abalasang amanang ko iti day dinanang. Tiyak pa'y naipaayan ida iti nasaliwanwan na panagbiag. Sapay la kuma tatidog pa iti biag ni tatang. Tapno mananam namot tinarang aya panagbiag. Kaso papak ti panagsakripisyok diti balasiw taaw. Ni nakadano nakgaya mo diti papanak. Sumurul ka ko niti day taapasdag. Hello, Manang. Nakaawag ka, Mat. Hello, ading ko. Imawag takayat ko nga ipakaamukan ka nga da kami dito ospital. Sino tina-ospital, Manang? Ni tatang ading. Kalaat anatali mo daw itay di balay. Ipaglaangan, tanay-taray mi adagos dito ospital. Kung ati doktor na-stroke ka no. Anya? Na-stroke? Ay, Diyos ko. Kumusta ni tatang ita? Aday di ICU ading ko. Ngam stable ka no matanti kondisyon na. Agawid ak Manang. Kaya't ko makita ni tatang. Siya kaya't mapasamak ti kasi tinapasamak iti day dinanang. Anak ka masaya gandi dinasang petak. Kastamot din iti day di manang. Ajak pulos nakaawid ka po iti pandemic. Ajak po'y nakita iti mauda agundaway. Adakan kaday na ading ko. Ngamkas na ko nakon. Stable ti kasasaad ni tatang. Awanan ti rumbang pagdanagam. Kanjak panawan ni tatang. Bantayak, ading. Agyaman ak Manang. Ibagam ka ni tatang tagawid dak. Agpakadak pa'y lang diti trabaho. Ornosak lang dagiti kasapulan. Iti panagawid ko.
Manang, adakon. Kumusta kayon? Nasaya at mutan anak. Apay nagawid ka pa'y laeng. Iso man ti gastos maon. Kasanon di trabaho. Di ka agda nagtatang. Nagpakada kiti nasayaat kat pinalubusan nak mo ti amok. Mabalinak ka nun nga agawid anak ko. Dr. Aizon. Kunak narod ka ni manang mo ayawid takon. Ta isupay ti mainay na yung ababayadan to dito ospital. Ay, di kaya ganat tatang. Di kayat ko, dito nananayin anasayati ka sa saad yo, sakbay nga iruwarda kayo dito ospital. Agpaimbagak lang iti balay anak. Kan pimigsa akapaman na nakita ka. Amang ano iliw ko lang na ito'y kan ka, Roraw. Oray siyak tatang. Mailiwak matunay kata kayo. Di kaya danag ha. Tagtali na idak pa'y ditoy. Siyak timang taripato kata kayo. Masapol nga agpapigsa kayo. Tadyak pa'y naipapa ay titartari gagayak apa nagbiag para kada kayo. Anak ko. Da kayo lang ang tinabati kada kami tatang. Awanan day din nanang. Kastamot ang day di manang nga nabakita na balasang. Adu pa'y tarapaap ko para kada kayo. Para kadagiti kakabsat ko. Kastamot din kadagiti kakaanakak. Kat masapol na matungpal ko amin dagita. Kasayang mo ti sakripisyo kay abroad. No jak maipaay ti amin nakalkali kagumak para kada kayo. Isungag paimbag kayo kuma, tatang. Manang, agsubliak man ni Bahrain. Si kapay la kumati makaamok ni tatang ta si kamot ti asidag iti balay na ditoy. Wan ading ko, di kagdanag. Kan imbagamot dagiti daddo makakabsat ta, akanayon da nga umay sarungkaran ni tatang. Nasayaat no kasta manang. Di ka agdanag, tatulungan kayo aging ga iti kabailak. Agsubliak iti abroad, tapno da pangalaan tayo iti para iti agas ni tatang. Pasensya kan ading ko. Awan maitulong ko no kwarta ti pagsasaritaan. Ngam ti panangasikasok kan kwa na ti mabalin ko nga ikarit. Maawatan ka, manang. Kan amo ka pamilyado kamat. Amok no kasano ti karigat ti biag dito Pilipinas. Nang runak at adaan na kiyo arumba nga pagadalin nyo. Ngam kasi tinakunakon. Nakasagana ka tumulong kada kayo. Agyaman kami ading ko. Ngam saan na kami nga obligasyon. Aging ga iti kabailan mi nga isakad ti pamilya mi. Aramidan mi. Ammo mi no kasano karigat ti agtrabaho iti abroad. Dakkel atulong mo ti panangipapaay mo kadagiti kasapulan ni tatang. Agurnungak lang manang. Takayat ko mo tintag for good diti pagilyan tayo. Takayat ko pa makadin na ni tatang bayat asi bibiyag pay. Kayat ko nga iparik na kankuana no kasano ti kinapatag na kanyak. Sapay ko mata na salun atak akanayon. Tap nagtultuloy ti panagtrabaho. Kat makaurnungak adagos iti aramatak iti panag for good kunton diti Pilipinas. Kanayon mi nga ikararagday ta ading ko. Bastaan na dam ti bagim. Kat urayan mi ti sumaruno a panagawid mo manan. Agyaman ak manang. Agyaman ak unay. Itama ng Emmy, adak manan dito'y Bahrain.
Nagsubliak tapno makataggedak iti para agas ti amak ken para iti amin akasapulan na. No bilang laeng taada mapasamak iti amak, amok ang naaramid ko ti amin para ken kuana. Ngam aging ga iti mabalin, kayat ko asapay lakuma taagpaot pa iti biyag na. Jak ilibak ang nabannugak maten manang. Nga masapol nga agtrabaho akpay, taadapay arapaap ko para iti pamilyak. No daduma maupupayak, taso magmamanumutan atawan ko diti abroad, jak pay pulos na kaipundar iti makuna asanikwak. Ngam iti sabali abangir, awan pa nagbabawik, tananam ay itanti pa nagbiag dagiti napanawak dita Pilipinas. Kat kas taunay ayaman dagiti kakabsat ko, tauray isuda kat mairanranod iti nagbannugak. Ita agor-ornongak meten para iti masakbayak, tapno maka-for-good akmeten dita Pilipinas. Mamati akmanang nga amin tayo, ada timeline na, kat amok adumteng to day takanyak. Table will turn and my hard work will pay off. Kadagiti padak nga OFW, no adawaya tayo nga agawid, aramidan tayo, taada agururay kada tayo nga ipatpatag tayo iti biyag, nang runa dagiti parents tayo. Lumakay kan bumaketdan, kat saanan ama isublipay ti panawen. Life is short. Saan tayo nga amuno aginggat kaano amakadan na tayo, dagiti ipatpatag tayo iti biyag. Ti kwarta, narigat man abirukan, ngem masukatan. Ti biyag ti tao, kat saanan ama isubli. Narigat ti trabaho tayo dito abroad, kat kanayon ko nga ikararag asapay kuma, taamin asakripisyo tayo, kat agbunga iti nasayaat. Kat maipaay tayo ti arapaap tayo para iti pamilya tayo. Big salute kada kayo amin, kabayan. Daytoy ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Roro. Pagayam ko Aroro, makatignay rik na ti pakasaritaan ti biyag mo. Itilikudan dagiti napasamak, kat saan ka naawanan itinamnama, ama ipaayam itinasaya at apanagbiag ti pamilyam dito'y Pilipinas. Saludo ak iti panangipatag mo kadatatang kanday dinanang mo, agraman kadagiti kakabsat mo. Saan ama ibasar iti kinatao ti panagrang ay ti biyag? Adaken ka no kasano nga ipakitam, no kasano ang mapasaya at mo ti biyag mo, ken ti pamilyam, iti likudan ti kinataom. Sapay kumata iti mabiit kat makaawid ka matan dito'y Pilipinas, tapno makadanampay iti naunday apanawan, ti patpatgam unay nga amam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad iti nagan nga Isabel, nga iti agdama kat adda iti pagilian a Macau. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan nga Isabel kat iti agdama addaak dito'y Macau. May sakmat a subscriber ti Ferds Caballero YouTube channel. Dahito nga minti kanayon adengdenggek kat maliwliwaak tunggal mangag ko dagiti agduduma apadas ti biag dagiti padak adumdumngeg. Dua kami nga agkabsat kat siyak ti inauna. Nakurapay kami laang manang. Iso at tinarigagayak ti nagtrabaho dito'y balasiw taaw, tapno matulungak ti kabsat ko iti panagadal na. Sapay ko mamanang tamapili mo tamay drama ti padas ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idadak pay laeng dita Pilipinas. Nanang, agmano ak,
Darabyan kamot anagawid, Isabel. Apay, sa dino pa'y tinapanamaya. Nag-overtime kami, nanang. Adain lepas mi, kan inuray mi matan tinagpasweldo kada kami. Nukasta, adan sweldom. Adan, nanang. Adtoy, gatangan yun ton dagiti masapsapol tayo diti balay. Ay na, agyaman anak ko. Kan nagbayad tayo ngamin iti kuryente kan danom. O sige, alaan nyo pa ilang dita, nanang. Ibagayon to kanyak na awan kwartayon, taag-advance sakto laangan iti boss mi. Ay, kaanon to nga tayo ang umatumot ti sweldom anak ko. Dandan isaan nga umanay apara kada tayo. Adapay jay adim nga agis eskwela. San abali, nanang, ta saan pa'y mo't nga agbayad ita abulan. Ag-overtime agtulaangan, tapno man na yun ang tisweldo kinton umay abulan. Kakaasi kang agtrab-trabaho, ngam apagpursito mo timatmat gadam. Apay nagsapul ka laangan iti sabali apagtrabahwam. Day tarod mo ti pampanunutak, nanang. Uray nga rod dagiti katrabahuak, kaya't damutan ti umakar, tanababa talaga ti pasweldo iti pagtrab-trabahuan mi. Kaanong tungay ang makaurnong ka no kastamot akanayon. Sapay uray ni tatang mo kat basit mo ti matmat gadan na iti pakitrab-trabahuan na. Basit lang ano sa nanang, adan tumat lama sa pulak amay mayat apagtrabahuak. Papanambakay, nasa papaya. Mapanak agbayad iti city services tayo. Kung dumagasak tumuton iti tsindaan, tapno mapanak agatang kadagiti kasapulan tayo dito'y balay. Nangalaam ngay iti kwarta kat awan pa'y matinyawat ko kun ka. Nagsweldo ni Isabel idi kalmahan. Kat intod nanti pagbayad tayo, kun paggatang kadagiti masapsapol tayo. Ay, kaasimot ni Isabel. Di pa'y bumayag kan kwa na mo't tinagbanugan na. Nabayagan nga agtrab-trabaho ngam awan sapay ornong na. Kasano nga rod ang makaurnong numaus-usar tayo mat amin asweldo na. Sapay agad adal pa'y adi na. Sapay la kumatasaan ama o maamang tultulong kada tayo. Naibaglaangan at balasang pa'y laeng. Wan nga rod Makitkita namot nga men no kasano tirigat ti biyag. Iso siguro adi na pa'y kayat ti makinubyo. Iso nga rod asayatan kumamot si adi na ti agadal. Tapno matulungan ng tumot ni manang na. Narigat mo't no ni Isabel latan tinamnamaan tayo. Masapul nga isaganaan na mo't ti para iti masakbayan na. Bodega dagiti awan nga stocks tayo diti grocery. Wan Isabel, naalami aminan. Naidiskargami pa yun Nasaya at mat, tapno yun sumangpot ni boss, na yurnos ton ti amin. Ay, makabannog ka talaga ti kas sa trabaho. Sapay nagdagang ti panawan. Anya nga rod ngay, aganos tayo taday ti nga rod ti pagbirukan tayo. Oray ko man numanayunan mo ti sweldo tayo. Nagkuripot mo't ngaminta mo tayo. Nagdakil lang nga rodin ti sales tayo iti inal daw. Amom day tamay saka akahera dito Wen, amok. Naman niya nga iti mabalin tayo. Awan mo't maaramidan tayo, no di ti aganos, no kayat tayo ti maadaan iti kwarta. Kasla kayat ko pa ikit din ang igrab di bagbagan iikit ko at trabaho iti Macau. Ag-resign aksan dito Adda trabaho ang mabalin mo asarakan iti Macau, kunam? Anya trabaho? Ado kano tinegosyo di amo ni Antik kat agkasapulan da kadagiti trabahador. Naibaga na kanyak da ita kat damdamagan na no interesado ak.
Awan ka no ti pagdanagak tatulungan nak. Kastamot tan no adda maisurot ko. Agpaiso, mabalin ka di ti babae? Kasla kayat kumot dayta ah. Ano interesado ka? Di nasayaat. Ngam no siyak, talaga adesidido ako ni Isabel. Nagrigat dito Saan nakapulos sa makaurnong? Uray siyak mo't ah. Sapay siyak lang tinamnamaan day jibalay. Ta saan mo't unayan ang makatrabaho ni tatang ko. Sikaman no kayat mo? Ibagak ka niikit ko, taagiddan ta na mapan. O sige, kayat ko. Ibagak mo't kada nanang. Ngam uray no di da umanugot. Sumuro taklat ta. Total, para kadakwada mo't daytoy ang napanunot ko. Nanang, tatang, ada ko maibagak kada kayo. Anya dayta, Isabel, anak kao. Huwag nga agpaiso, ibagam adagusan anak ko. Kasla na patag dayta. Kaya't ko kumatiag trabaho iji abroad, tatang, nanang. Anya? Ha? Abroad ko nam. Sa di no apagilyan ngay anak. Ada tumulong kada kami iti katrabahwak, tatang. Ikit na, kat agsapsapol iti agtrabaho kadag iti negosyo ti amo na iji Macau. Saan ka di adelikado ijay, anak kao? Apay ko maadelikado ngay, kat adumatan ti Pinoy ijay. Kaya't mo ka di talaga ti mapan, Isabel. Ay, Uwan ko mananang, sayang amin ti oportunidad. Sapay isuda pay laang ti aggastos. anya? Nay, nagsayatan ngay no kasta. Malakit din, mapankan. No, sigurado lakit diti tumulong kada kayo. Di mapan ka, Isabel. Manmanong agpaisun ti kasta nga oportunidad. Sigurado adakdakkel ti maswildom ijay. Saan kanton nga agparigat amang tad kadagiti kasapulan mi diti balay nang runa ja adem. Wananang, kat sigurado, mapagturpos kong tumot ni ading ko. Siyak ti agserserbi a breadwinner ti pamilyami manang Emmy. Gaputa saan una yan ang makatrabaho ni tatang, taadamot ten rikriknaan na. Siyak ti mang punpunno kadagiti pagkurkurangan na, kat siyak mo ti mang papaadal ka ni ading ko. Nababala ang ti sweldo kakas kahera iti may sa grocery, iso nga apaman ana amwak nga agkasapulan iti trabahador ti ikit ni Leo ijay Macau, imanugutak amapanmutten ijay. Naiproseso nga rod ti papeles ko kat naggiddan kamin kan ni Leo. Napan kami nga rod ijay Macau. Kahera iti restaurant ti trabaho. Kat ni Leo, nagbalin a family driver ti amo mi. Kumusta ti mo nang aldaw mo iti trabaho, Isabel? Ay na, maragragsakan na Leo. Nagsayata talaga ni Antim. Iso ti mangisursuro kanya kadagiti rumbang nga aramidat, kas kahera ije restaurant. Talaga anasing patigit ko. Kan managtulong pa ya. Ngam dagiti kayat natulungan, kadagiti adara paap na iti biyag. Sana kas kadagiti daduma na sadot. Rumbang laang ah. Nakita mo ti gastos na kadata. Ay, agyaman akmanan Leo ha. No saan agapukan ka, awanak ko maita dito eh. Di mo ka di pampanunutan dayta. Amo kasi ka lang tinamnamaan ti pamilyam.
Balakad laang nga, Isabel. Panunutom kumamot ti bagim. Sana pasig at ti pamilyam ti pampanunutom. Sana bale, apaman ang makaturpos ni ading ko, makalong awak tumutan, tadanton kadwak at tumulong kadagiti naganak mi. Rumbang laang. Amom, adumot kat dagiti madamdamag ko akalpasan tinagado a sakripisyo da nagtrabaho dito abroad. Inton sumangpot da di Pilipinas, isuntumot lang nga isuti sang putanda. Takasano, dagiti na panawan da pamilyada, mangnamnamalatan iti may patulod kadakwada. Leo, Isosi ka, ikamot iti panahon ti bagim. Sana puro ti pamilyam ti pampanunutam. Narigat mat, naitad mo amin na kayat da. Amang nataamuda kat nalakat agtrabaho ditoy. Isung agurnong kamat para iti masakbayam, Isabel. hello, Nanang. Hello, Isabel. Kumusta ka ngay? Mga tumarigatan ka mo diti trabahom dita. Saan mat, Nanang? Nasingpot ti amo mi, kasta mo ti ikit ni Leo. Sino day ta, Leo? Diyeng ay kadwak iti grocerya nagtrabahawak. Isu ti akin ikit iti nang tulong kada kami. Kasta aya. Ay, kunak no agdan nobyong dita. Hala ni Nanang, awan pa'y nobyo. Una, tanarigatan. Ang mga numapanunot mo mutan di makiasawa. Kasano ka bintun ngay? Mabayag pa'y day tananang. Pagturpusat pa'y ani ading ko. Ay, siguradum lang, Isabel. Ang mga numakiasawa kan kat imutan na kamin tumutun di makiasawam. Saan to ang mapasamak day tananang? Siguraduk pa ang makaturpus ti kabsat ko, sakbay ang mapanunot ko dayta. Tapno adan tumutan kadwak amang tulong kada kayo. Bagman, tay manugot kang umayagpasyar dito'y parke, Isabel. Kunak no pasiglatan na trabaho tada dita panonot mo. Narigat mo't ano di ka pagustuhan. Nakababain mo't kan ka. Ado una yan ti utang ko ana imbag anakam kan ka. Uray pinansyal, si uutang akan ka. Isabel, saan nga utang day jay? Tulong ko kan ka. Tamok no kasano taayat mo ang makatulong mat iti pamilyam. Amo mo't no kasano ti kasasaad ko saan ka di? Siyakla ang tinamnamaan da. Tagad-adal pa'y tikabsat ko. Napyanto na makaturpusan. Adanton katulungak. Ay, amom. Masya na ka talaga kan ka. Di ka pa'y agaliwaksay. Takasano? Masayangan ka iti masweldom. Nga mamom, Isabel. Masapol mat nga agrelax ka sag paminsan. Agpasyar ka mat. Narigat ti puro trabaho. Uray kasano ti ayat ko, Leo. Ngam saan ang mabalin, taada supsuportara iti Pilipinas. Naimbag ko mano, ada kadwak, ngam awan mat nga rod. O di, agpresenta kon. Siya kon ti kadwam amang tulong iti pamilyam. Ha? Kasano dayta? Anya ko maaga po at tulungan na, kat di mo mat idakap-kapin ano. Di aklo naman ti panagayat ko, tapno at darason at tulungan ka. Ha? Kasano dayta? Aklunan ka, di ka matagdat-daton kanyak? Di sungbatan na kitan, tagdaton na kon. Ay ayatan ka, Isabel. Idi pa'y laeng. Kaya't sapay la ko mataaklunan na kon adagos. Ha? Aguray ka. Pagkat katawaan na ka di. Saan? Seryoso ak, Isabel. Talagang ay ayatan ka. Ha? Saan na ka mang rabrabak laeng? Pasensya kan. No, italangan na daanak iti turad na agpudnukan ka. Seryoso ka?
Kunak no mangrabrabak ka ngamin. Ay ayatan ka kunakmat. Iso abayam ko matulungan ka. Di ka naklakit dito gundaway. Kaya't kumot naminan nga dan direksyon ti biyag ko. Kayat ko, asikatikadwa kita amin nga arapaapak, ama pasamak to di masakbayan. Agyaman na, Cleo. Talaga anasingpat ka. Kat sigurado a pagbabawyak to ti amin, no paluspusak pa'y dahi ti agundaway. Ha? Napatag kamot kanya, Cleo. Kat sikat ti arapaap ko ang makadwa tong palbiyag ko. Isabel? Iswa, uwanan. Aklo na kung ti panagayat nga idatdaton mo, Leo. Hello, Nanang. Imawagak ta damagak no naala yun dyan patulod ko para iti graduation ni ading ko. Kastamot tanti para gastos yun to di tabalay. Ay, wan anak ko. Napadmindala ka ni ading mo itaylaan. Ay na, ang turpusan inton umay alawas ni adim. Maragsakan kami unay kan itatang niyo. Uray siyak mata, Nanang. Natungpalan ti arapaap ko ang mapagturpos ko ni ading ko. Sayang lang ta sa anak ka makadaray. Nagadungamin ti trabaho mi, Nanang. Maawatan mi anak ko. Amo mi med, asaan nakas ka rin ang makaawit ka. Amang numawanan ka pa iti trabaho no agpilit ka. Saan matkit ni Nanang? Ngam sana bale. Bumawi ak tulangan ka ni ading ko inton makaawid kami kan ni Leo. Aguray ka man, Isabel. Sang kabalikas mo ba't tinagan day ta katrabahuan? Anda ka dinas ka na maamuan, May. Day tapay ti may sa aga po nga imawagak, Nanang. Kayat ko nga ipakaamo kada kayo. Anobyo ko ni Leo. Kayat ko nga agiddan kami tong agawid. Tapno mamaamuyo mati agbalin a manugang yo. Anya, apay, adan panggapyo ang kalaysa? Nagbiitan nga eh. Saan pa'y mat nga ita, Nanang? Sapay la ko mata maawatan nyo. Panawon mo't siguron, tapno panunutak mati masakbayak. Sana balit agturpusan ni ading ko. Kat adanton makatulong kada kayo. Kaya't mo asawan, di na kaming tuntulungan. Ni ading mo, di mangibakla itisigod nga ipapaay mo kada kami. Saan mat nga iti kasta, Nanang? Ngam siyempre, agpamilya akton. Iso asaan ton akas itisigod ti maitad ko kada kayo. Ngam amok nga apaman ang makatrabaho ni ading ko, tumulong tumatan kada kayo. Nagsarita mi iti cellphone iti inak manang Emmy. Nariknak akasla na sakit tinakam ni Nanang, idi impudnok kan kuana nga agayan ayat kamin kan ni Leo. Ngamjaklatan ingkan kano. Nagturpos nga rod ti kabsat ko, kat kalpasan laang ti sumagmamano abulan, na addaan meten iti permanente a trabaho. Nagsaritaan min iti kabsat ko anam na maek at tulungan nakon amang ipaay kadagiti kasapulan dagiti naganak mi apaman amadaanan iti trabaho. Iso ang nagtulagan mi maten kan ni Leo ti maipapan iti panagkalay sami. Adda kami maten iti umno nga edad. Iso akayat min ti mangbukal iti bukod mi a pamilya. Kunak no naanayasan ti amin manang. Iso nga inawagak ni Nanang, idi madama a plan-planon min ti kalay sami ken ni Leo.
ti trabaho ni ading ko? Nasayaat kami mo't ditoy. Naimbag man ta, nalagip mo pa iti imawag. Pasensya kayo, nanang. Ado amin ti as-asikasun mi kanileo may papan iti panagkalay sami. Kaya't may naplanon ton ti amin, sakbay nga agawid kami dita Pilipinas. Tapno basit tulaangan ti asikasun mi dita. Isumot lagayam, ananipatan na kami. Naimbaglangan, tanda di adim ditoy. Tanusaan, jak amo no anyan tinapasama ka na kami kanitatang yo. Nanang, napagsaritaan min ti may papan iti dayta kani ading ko. Kani ading tinag ko na sa anak pay laang nga agi patulod. Ta iso pay laang ti makamoy ti amin. Amo na ngamin nga ada maisagsaganaan a paggastusan mi kanileo. Dayta, jay bagbagakiday. No makasapol kan iti lalaki. Bye-bye na kami kanitatang mo. Saan mo takastaan, nanang? Tumulong aklat ta kada kayo. Diyak mo titulok ani ading ko ti mangibaklay iti amin. Mga no im-influensyaan na kamuntun day tagbalin nga asawam. Iso nga im-imutan na kami muntun. Ni, saan ang naimot ni Leo, nanang? Nakasingsing patupay tagbalin na manugang yo. Utang ko ti amin kankwana. No apay akastoy ti mapaspasarak kita. Sapay ko mata maawatan dak, nanang. Ay, jakamukan ka. Nagpaliw ka kitin, iso ti ambok. Nala, makaambukan o niya ti kayat mo karamidan. Sapay ko ba, tanasaya at to ti biyagyaw, iti day taaleyo. Nanang, saan ko mamot akastaa? Napatag kayo kada kami. Iso adiyo panunutan, abay-bay anda kayo. Saan to ang mapasamak dayta, nanang? Ikarik. Nangagaw di pa nakisaritam itay kan ni Isabel iti cellphone. Apay akas jay mo ti imbagbagam iti anak ta. Taan niya ti kayat mo nga ramidak. Aglagto-lagto ak iti ragsakaw. Gaputa makikalay sa anak mo. Ay sos, di kakat agyaman ta nakatumpong iti nasayat a lalakay. Di ka kadipay napnag iti numano atawan nga isulaang tinangibaklay iti responsibilidad na kada tayo a pamilya. Ado ti sakripiso di anak mo. Iso a panawon meten atap no agragsak. Di ko namkit day. Insukat na tayon iti day di lalaki. Apay, anya launa iti pagimunam aya. Rumbang kumamaragsakan ka taadan ka binadang ni Isabel. Kano utuban ana imbag. Saan na tayo matkat a responsibilidad ni Isabel? Ngam gaputa na sayaat nga anak, nagsakripiso nga imadayaw tapno masuportaran na tayo laeng. Apay, napananday ta utak mo abak-baketan. Di ka kadi mabain iti anak mo, kan iti agbalin to amanugang mo. Apay, maitad mo ayat ipagragsakan di anak mo. Kat adapay nga rod maaramidak. Iso nga raod, saan ta bumato dito rabaw ti daga, bakit? Agyaman kakit di ata, danto mangisakit iti anak mo, no awan tanton ito'y abiyag. Day ta kuma, ti umulam di ta panunot mo. Itay papalpaliwan ka. Ada ka di parikot, Isabel? Imawag ak itay kaninanang. Diyak nam naman akas diti bagana kanya. Apay, anyaya timbaganakan ka. Binaybay ak kano itan. Ha? Amangan ka no impluensyaan nak. Iso akas to iti mapaspasamak. Kunak na maragsakan da para kanyak. Tadimtengan ti makatakunay-nay ko iti tong palbiyag ko.
Ngam saan mo't gayam? Ma'am Isabel, natural lang dahil reaksyon ni nanang mo. Nasakit namin para iti may isang ina panunutan, adinan masulot ti anak na. Nang runakan ka, tasipod pa'y, si kanti kanayon anang tartarabay kadakwada. Ngam nakababain kan ka. Saan ta pa'y lang ang nagkalaysa, ngam adan kasta at tumpuar aparikot. Anya ko matiparikot iti dayta? Awan, Isabel. Kaya't mo asawan? Saan ka agumura? Itilaksid tim bagbaga kanyak ni nanang, iti panagsarita mo iti cellphone? Apay ko magumura ak. Maragsakan akpay kit tanapanagnagak nga ipatpatagda ka unay. Kat nagasatak, tasyak tinapili mapakiasawaan. Ay, kuna kami no da tumaod aparikot itikas di ajar ni nanang. Amangan no saan mo na kaya ti agawid iji Pilipinas tapno maamamom ida. Apay kit din na saan? Kayat ko pa'y tapno may panagnag ko kadakwada. Asaan ka nagbidot anang pili kanyak. Ipakita kadakwada analablabos pa yung iti panangipatagda. Ti panangipatagkukan ka. Agyaman na Cleo. Talaga saan ka nagbidot anang pilikan ka. Nagsaya at kaunay. Agmano ak. Ay, kaasyan na ka ti Diyos, anak ko. Isugayam ni Leo, tatang. Ti agbalin ang manugang yo. Agmano ak, tata. Kaasyan na ka ti Diyos, Barok. Sumur kayo. Ade di kusina ni nanang yaw. Sige, agtugaw kayo taayabak ni nanang yaw. Urain daklabiitan, anak ko. Kumusta nga iti biyahe yo, anak ko? Nasaya at matatang. Bakit? Apa di ka agsasaudita? Nakitam lang tagbalin ang manugang ta, nagbalin kan samutan nga umal. Ay, anya kumangay ti ibagak. Na, kat kumusta amat idaa? Ay, mababainak namin kadakwada. Anya? Anya ko matipagbaynan nyo, nanang. Ngarod Ay, dagiti imbagbagaken ka itinaudi pa nagsarita ta iti telepono. Amakan no imbagam ka ni Leo ka nakababain. Ay, pakawanan da ka, anak ko. Nay. Nana. Awan mo tinasasaw kanyak ni Isabel, nana. Basta ti ko, nana, magagaran kayo kanon ang makamamo kung makakita kanyak. Kasta aya. Ay, uwan, anak ko. Talaga magagaran ako ang makamamukan ka. Ay na, kasta akmot kada kayo, nana. Kaya't ko amam-amo dagiti naganak ni Isabel, anang padakkel kan kuana. Tap na agbalin anasayat nga anak kan asawa. Ay, wan, Leo. Nasingpot nga anak ni Isabel. Kat namnamaag nga agbalin to anaragsak iti danam. Ipatag mo kuman ni Isabel akas iti panangipatag mikan kuana. Ikarik day tata. Ay, kat agyaman kami iti Diyos. Kasi ka tinatumpungan na agbalin nga asawa na.
Ken ama dagiti agbalinto nga anak yo. Ay, kaano nga iti kalaysa? Iti kabiitan na panahon nana. Ang mawisak tupay dagiti naganak ko ditoy. Tapno may kami dumanon. Ken tapno makita damot iti personal tagbalinto manugang da. Kat agyamanak, taimpayo ti bendisyon nyo kada kami, nanang, tatang. Agyamanak nana. Tata, kat ikarikadyak to pagladingitan ta anak yo iti danak. Aramidak ti amin, tapno agbalin anaragsak ta anak yo. Jak to paldaang tagbalin nga asawak. Ikarit day ta. Manang Emmy, aklunak a medyo madanaganak iti daydi akanito. Taamkak nga amangan no saan nga agbalin anaanayas ti panagsango daleyo kanti inak. Ngam nalaos ti panagyaman ko iti namarswa, tanapintas ti nagbanagan ti amin. Iso akayarigan na anaparutanak iti siit iti barukong ko. Kalpasan nga rod ana isagana mi ti amin, nagkalaysa kamin kanileyo. Kat ipampanakkel ko nga ibaga, ajak pulos pagbabawyan ti panakiasawak ken kuana, agsipod ta na respeto daytoy kadagiti dadakkel ko. Dua bulan kalpasan ti kalaysami, nagsubli kami matlaeng ditoy Macau. Agpada kami ti asawak nga agsalsalo kag ita ditoy manang, takayat mi ti makaurnong, kat ag for good kaminton di tapagilyan tayo, tapno maasikaso mi nga agpadpada ti binukal mi a pamilya. Narigat man ngam gapo iti panagtalek ken panagayat mi iti tunggal maysa, mamati ak a mabailan mi ti amin. Daytoy ti pakasarita ak manang. To'y pagayam mo, Isabel. Pagayam ko nga Isabel, nagpintas man ti pakasaritaam. Awan ti makunak iti sakripisyo ken panangipateg mo kadagiti naganak mo. Iso na paraburan kamet iti napintas agasat. Pudno unay tay kunada, ano na respeto ken manangipateg ka kadagiti dadakkel mo, maparaburan kamet iti nasaya at agasat. Sapay kumata mataginayon ti ragsakyo apada-pada. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya.